Сираттағы хат юлдарын тыңлау өсін ошы күндерді 60 яшын білділеусі Нурия Ахметғали қыды Ғыбайдулинын сақырабыды. Ер едіндегі ең қадірлі кіші бізді, әсейі бізді, өлесейі бізді, қайна бізді туған күнімінен құтлап, жүрек түріне елған ихлас тілектері бізді. Рәхмет хүддерін еткірге бізгілетіп башлана хат юлдары. Қадірлі кіші бізді Ғафури райыны үрге Ташбукен ауылында матур ишлі ғайлелі 1962 елдің 20 мартында дүнияға ауат сала. Биш ағағына һәм бір хіңліхінен нықлы тірек таяныз, ата сәхіне юаныз болып өте. Абала сағынан сыз, түрімік, ішігер мақсатына ерішусен болып бұй ете ол. Қорғашлы орта мәктәбін тамымлағас Ишімбайдағы сауда училищеһында һөнәр үҙләштерә. Оҙаҡ йылдар магазинда һатыусы булып эшләй. Берһенән берһе һылыу, берһенән берһе уңған 3 ҡыҙға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә белем биреп, оло тормош юлына аяҡ баҫырға ярҙам итте ғәзизебеҙ. Һуңғараҡ Ишембай районы Ҡарағай ауылына күсеп, күркәм итеп йорт һалып сығалар. Киң күңелле оло йөрәкле сәйебеҙ тәрбиәгә 5 етем баланы ла ала. Әлеге ваҡытта яҡыныбыҙҙың 10 балаһы, 10 ейән-ейәнсәре бар. Ҡәҙерле кешебеҙ 70 төрлө һөнәр эйәһе ул, ҡулынан килмәгәне юҡ. Төрлөләндереп кейемдәр тегә, бәйләй, әтәҙрә, баҡсалағы сәскәләренең ниндәй генә төрҙәре юҡ. Йыл әйләнәһенә улар донъяға йән биреп тора. Йыр-моңға әүәҫ әсәйебеҙ һәүәҫкәр концерттарҙа ла әүҙем ҡатнаша. Ауыл, район сиктәрендә үткәрелгән бер генә саранан да ситтә ҡалмай. Төрлөбеҙ төрлө ерҙә йәшәһәк тә әсәйебеҙҙең хәлен белешеп, ярҙам итеп торабыҙ. Өлкәне гүзәл Фәрғәт кейәү менән Юлия, Элина, Самина исемле ҡыҙҙар тәрбиәләйҙәр. Ырымбур ҡалаһында йәшәйҙәр. Әлияныбыҙ Илдус кейәү менән Стәрлетамаҡта донъя көтә. Рамазан Илнар исемле ул тәрбиәләй. Кесебеҙ Әлфинә тормош иптәше Азат менән Сафия исемле ҡыҙ балаға ғүмер бүләк итеп, Өфөлә тормош көтәләр, балаларын ҡурсалап, фәһемле кәңәштәрен биреп, донъя асылын аңлатып үҫтерҙе ул. Алланың мең рәхмәте яуһын һиңә, беҙгә йәшәү нуры биргәнең өсөн тип өндәшә балаларығыҙ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, байрам көнөндә бар эшләгән игелектәрең өсөн һиңә оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Бөгөндә һин ҡәҙерле кешебеҙ тирә-яҡтағыларыңа шатлыҡ өләшәһең. Олоһона ла, кесеһенә лә кешелекле һәм игелекле, абруйлы кәңәшсеһең. Киләсәктә лә ошо хазинаң шишмәһе һайыҡмаһын, ауырлыҡтар килмәһен. Күңел тыныслығында, һаулыҡта, һәр тыуған көнөңә ҡыуанып, балаларыңдың ҡыуаныстарын ғына күреп, оҙон-оҙаҡ ғүмер итеүенде теләйбеҙ. Һин бит беҙгә иң яҡын кеше, беҙҙең өсөн оло ғорурлыҡ. Барыбыҙға һүнмәҫ өлгө һин, ғүмер буйы балаларың өсөн йәлләмәнең йөрәк йылыңды. Ярҙам ҡулы һуҙҙың һәр ваҡытта, уйламаның үҙең хаҡында. Йәшә әле әсәй, оҙаҡ йәшә, һин бит беҙгә оло терәкһең. Һин бит беҙгә бик кәрәкһең тип матур шиғыр юлдары аша иң изге теләктәрен барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән. Ҡыҙҙарығыҙ гүзәл Лиана, Әлфинә, кейәүҙәрегеҙ Фәрғәт, Илдус, Азат, йән-йәнсәрҙәрегеҙ юллай. Хөрмәтле Нурия Әхмәтғали ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың теләктәренә беҙҙең ижади төркөм дә ҡушыла. Һаулыҡ, именлек, саф бәхеттәр теләп, йыр бүләк тапшырабыҙ. Күптән таралыштык, тормош җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Ярый әле сагынып кайтыр өчен, әниләр бар туганы яда. Yıllar kuabızla, yığılmazsa teke kıyada.
базга сырау куяды